Yang anteng dong kak. Ya, ya, sini. Makan aja. Siapa siapa Dinda kan kecil. Es, biar cepet sembuh dong, biar cepet sembuh. Iya besok nggak mau dipegangin, nggak mau dipegangin kepalanya ya. Kalau dia dengan hari ya. Mama jangan ngobrol ya. Capek ngajak ngobrol. Nakal. Pegang. Bentar lagi. Bentar lagi. Bentar lagi. Wih. Udah tuh. Udah. Kalau pakai karpet cuma tinggal narik kan ya. Iya. Ini kenceng banget badanmu. Ininya kenceng banget. Ininya badannya keren banget. Bahkan katanya, ini bagus tak? Tapi masih ASI. ASI bagus. Enggak lemes kan? Dipegang juga mantep Itu mantep Sehat. Nggak bisa diwakil juga. Kemarin tuh aku baca dipegang dulu, nanti kalau masih ada keluhan nanti kamu coba lagi. Kalau nggak ada keluhan, Nunggu habis obat gitu. iya.